Inyo pun Sutan Mandaro nan jadi urang namo nan dipuji Mandaro, ujuik kapado Sutan Mandaro nan basamo. Bana. Mangko ruponyo sambah nan dipulangkan ka Sutan Mandaro, iyo satantang badan nan ka tamako. Pandang jauah mintak dilayangkan, pandang dakek mintak ditugekkan, maliek apo nan kurang. Urang buliah dari tubuah, senjang buliah dari bilai, ampang buliah dari sisi, samantaro janang lai tagak. Wak pituah Sutan Mandaro juo mah Sutan Mandaro. Bukan katik mangarang bandua takarang di banang bulan. Sungguah pun cukuik dari dapua tibo di tangah tagak pulang. Sampai Sutan Mandaro. Lah sampai, Rajo Sati. Lah sampai Sutan Mandaro. Sapanjang panitahan Rajo Sati kabake diri ambo, jikok didanga lai elok bunyi, jikok dipandang lai elok rupo. Adopun panitahan Rajo Sati kabake diri ambo, katanangan jauah ka tanah, pandang jauah mintak, pandang dakek mintak dipikirkan, mancaliak apo nan kurang. Kok kurang buliah ditubuah, kok sentiang buliah dibilai, kok umpang buliah disisi, kan baitu bana, Rajo Sati. Iyo, bana, Sutan. Samantang pun baitu, Rajo Sati. Sabalun kato ka dijawab, garuik ka disambuik, pihak kabake diri ambo, kok mancacah indak sakali putuih, kok mangabek indak sakali arek, kok mangawik indak sakali kameh. Bak pituah Rajo Sati juo, bak ibaraik urang tinggi mah Rajo Sati. Manjalang sayok ka dikirai, mati kaki ka situku, ambo ilang kato lu jatuah rundingan dari kato mananti Rajo Sati. Nanti ambo sandar. Sambah sapatah ditibokan ka Panglimo Kayo. Adopun sambah nan ditibokan dari silang bapangka ka nan bapokok, ka kito basamo, basatangan cara nan ka tangah. Pandang jauah mintak dilayangkan, pandang dakek mintak ditugekkan, maliek apo nan kurang. Kok kurang buliah ditubuah, kok sentiang buliah dibilai, kok umpang buliah disisi. Samantaro janang lai tagak juo. Satio sampai ka Panglimo Kayo. Lah sampai ka Panglimo Kayo. Kiro-kiro Panglimo Kayo, itu lah sampai dari Sutan Mandaro, sapanjang buah panitahan Sutan Mandaro tadi lah sapanjang namo. Tapi sungguah pun baitu. Jikok dikilin di tikam jajak, dikilin buhur kok lapeh, di tikam jajak kok siti, sio-sio utang kok tinggi. Bana, bana. Nak nyo sadaran, lengkap nak nyo sasuai, suko jo durak nak nyo salasai, ambo ka japuikkan nan ka barinyo, mananti Sutan Mandaro, mananti ambo ka rumah. Mano Sutan Mandaro? Sutan Mandaro tadi lah ambo baiyo patidokan. Itulah dapek buruak kato nan sabulek, kok bulek lah bisa diguliangkan, kok picak lah bisa dilayangkan. Apo nan ka jadi mualo barinyo dek pihak di ambo di sabalah siko. Satantang jam baju adat nan ka tangah nangko, elok susunnyo basiriah, lah rancak untuak dek bagambia, gamak sadang kacak tabawo, tampan ado lelo tapakai. Indak ka dicacek ka dicacah, lah cukuik samparono, niaik hati nak mamuji, taragak nak manyanjuang, tapi takuik ilang nak bangko di batin, sajo kito syukuri. Tapi samantang pun baitu mangko Sutan Mandaro, siang nak bak hari, nak tarang nak bak bulan, jan tabak-abak si alek ko dalam bajalan, jo mintak bimbiang jo pituah di sipangka Sutan Mandaro, bilang sampai Sutan Mandaro. Sampai, Panglimo. Pulang ya, Panglimo. Panitahan kambali ka Rajo Sati. Sapanjang panitahan ka Rajo Sati kabake diri ambo, alang babuah duduak kayu, bajalan di bangunan. Untuak mancari kato buliah nan sabulek, kok picak nan salayang. Kini ko, kok bulek lah bisa diguliangkan, kok picak lah bisa dilayangkan. Aia lah bulek di pangulu, kato lah bulek di buah pangkek. Jauah aia ka musaro, lah jadi di bawah bulan. Itu bana lah kabunyinyo ka Rajo Sati. Satantang di ladang nan ka tangah, pandang jauah lah kami layangkan, pandang dakek lah kami tugekkan, maliek apo nan kurang. Kurang indak ado nan ka dikukuak, sentiang indak ado nan ka dibilai, indak ado ka disisiak. Lah buliah bak jaguang, lah rancak bak susun siriah. Lah buliah lah batampuah, lah bakaji di bawah. Tapi samantang pun baitu Rajo Sati. Bak pituah Rajo Sati juo, kapakan nak kapakan, sudah sapakat di sekarang. Kok iyo kami disuruah kamakan, apo lah ado makan kami. Sakitu sampai kambali ka Rajo Sati. Lah sampai Rajo Sati. Sampai Sutan Mandaro. Sakiro-kiro Rajo Sati. Bagi makan Sutan Mandaro, buatan anak rampik kalah. Apo alek makan Sutan Mandaro, kami mulai bismillah. Sudah iyo, alhamdulillah, Sutan Mandaro, sampai Sutan Mandaro. Itulah kami, Rajo Sati. Apolah kapituahnyo satantang juadah nan ka tangah ko. Ramba-ramba batang rambutan, alang bakulik di ujuangnyo. Kami bismillahkan di sapangkalan, manulis Sutan Mandaro di ujuang, yo bismillah kami mulai Sutan Mandaro. Basamo.